Morning, everyone. Morning, chairman. Moi khan aji bishi important la meeting lobole ase. Itu pra bosti manu khan kiman jun cooperate dise, bishi khushi paise. Wildlife ekta thaka tu bhal pra nasaile wildlife thaka tu ekku meaning nai. Itu pra dangor discussion lobole ase. Itia secretary ke time dia. Rules and regulation adopt kuribo. Itu karne public laga cooperation lage. Aya, bhal karne tu ami khan bi ase. Ki rules banaile bi wildlife karne ase hoile moi khan bi tate khara kuribo. Tai khan tai ke khatam kuribo lage. Etu bi meeting la niyom olop janibi na. Ha, hoi jabo. Mara baji na kuribi na. Janwar mara manu khan ke sabole committee olai lobo. Itu pra apni khan public pra committee lobo. Itia chairman ke time di ase. Dubar uthi ase. Biya tu nababa wala. Ekku nai, ekku nai. Ramji aro Malothong, ekbar uthibi to. Chairman sahab, ki ase? Apni dujon public pra members appoint kuri ase. Secretary likhibi. Kon pra janwar maribo? Committee te report dibi. Inika kurile fine lobo. Chairman sahab, kotha ekta kobo. Moi khan bacha khan ke sabo na, na manu janwar mari khan sai thakibo? Nai, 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 itu inika nohoi. Apni ki kam kuribo, itu tu kam kuribi. Hoile bi time time te sai kena report kuribi. Thik ase, secretary. Chairman tu juba go tu bishi bhal ase. Wildlife tu thik protect kuribo lage. Moi khan thik thak saile next day tu ki jane, alag country te napa laga bi pabo pare. Itu tu thik ase. Moi khan follow kuribo. Sob bujise hola. Clear cut. Tu jabo nai ki? Jabi hoile bi yate ahi kena sign kuribi. Thik ase. Aro rules and regulation thik follow kuribi de. Chairman sahab, thik ase. Meeting ses kurise, line to. Het, sapai ka nishina ki order di ase? Ut, nok ti mari dibo de. Bishi khabole mon ase, khabi na, khabi na, khabi na. Sadi. Jawab tu dibi na. Oh, huna nai to. Kiba kam ase? Jera maribole tu bon kurise. Hoile bi ekta kam olaise o. Duijun kot jabole ase aji? Kote bi jabole napare. I, ki hoise? Jera maribole bi chance nai. Alag din te tu ghor te kam nathaka time te jai kena mari thakise. Etia tu bosti te committee khan thakia pra bhoi lage. Aji tu ini ja sabo naki? Moi la maiki bimar ase. Tai jera bishi khabole mon ase koise. Tai etu khaise koile within 36 seconds bacha pra giribole ase. Etu hisab tu committee khan dhurile bi chances ekta ase. Maiki deliver cases karne aise kobo. Tu aji tu jai sabo naki? Etu pra jabo aibi. fine ase hoi kena najane? Kiman jon ase? Moi khan char jon ase. Moi la baki bimar ase. Tai jira bishi khabole mon ase. Etu karne sai dibole. Bacha pabole tai bishi bimar ase. Etu karne ekta hoile bi khela sabo. Enika bhabna kuri kena aise. Etu khobor tu bishi mon dukh laga khobor ase. Hoile bi upai nai. Ami duijon committee te ase. Upai nai, etu tu council ke report kuribo. Problem ekta thaka pra aise. Morom pra nakobi. Tumi kon koise chance nai? By any means report tu dibo. Hoile bi sadi tu tui laga bhai ase. Olop tu excuse thakibi na. Morom pra report tu nadibi na. Aha, etu tu nahobo de. Yate hunibi. Kun bacha hoile bi, bhai hoile bi, chance nai. Bosti manu khan nabuja hi ase. Rules and regulation tu na, suku nai. Hoile bi morom pra aji karne tu chari dibi. Chance nai. Etu khan bi kobi na. Morom pra map dibi na. Eh, nahobo. Nahobo de. Thik mari dibo na ji. Misha mishi nakuribi na. Banduk to olop bhal dhuri kena berabi na. Spring biya ase. Na washer biya ase. Manu namarile bi chira tu maribo to. Council ke khobor dibo. Kali log pabo. Itu hi koribo. Jai jabo. Sob manu aise, bishi khushi paise. Resolution te thaka nishina. Committee para paise. Itu karne aji tu fine lobo. Ei, fine tu thik thak lobo lage dei. Moi suku olai olai sai dia tu loss hobo. Thik follow kuribo lage. Ya ang lobo to. Fine tu kiman kiman ase secretary para lobo. Per head, 5,000 each. Aji tu mat philai dibi na. Chor bosti manu ase. Chairman, moi bi olop kobo. Oi, thik ase to, kobi na. Moi bishi kobole thaka tu. Nijo bosti manu khan ki double fine lobi. Yang. Hala na koribi. Muk te air gun la barrel hali dibo. Upai nai, fine anibi. Mat kuri dile bhal ase ho. Next time enika marile na, double fine lobo de. Yate para janibi, itya janwar namaribi. Marile double double fine.